Formidable quand même qu'après 60 ans de travail, notre poésie soit encore qualifiée d'expérimentale. Hein, en fait, c'est la poésie. Le reste, c'est du queuleleu, c'est désuet, mais ça, c'est la poésie. Alors ce soir, vous avez une grande chance, parce que d'abord, il y a mon ami Madecheng. Madecheng et moi, on est exactement pareil à 10 ans près. Donc, je vais avoir 82 ans, il va en avoir 72, et c'est le héros du doc chinois, qui est un doc absolument époustouflant, qui m'a permis d'être fait grâce à des gens aussi importants que Madecheng. L'autre chose importante, c'est qu'il y a ici un musicien qui s'appelle Étienne Brunet, qui a sorti un livre formidable. Il paraît qu'il y en a plus, c'est dommage, parce qu'il est extraordinaire. Et je travaille avec lui à travers le monde, même chez les marchands de cocaïne en Colombie, depuis je ne sais pas combien d'années. Et je suis ravi de reprendre ça avec lui ce soir. En plus, comble de ma joie, j'ai quelques amis universitaires, parce qu'imaginez-vous que cette poésie expérimentale, qui est la poésie, intéresse quelques universitaires de grande envergure, comme Olivier et la mère de M. Paul, derrière Juliette. Assieds-vous tout de même, franchement. Voilà, donc c'est une soirée absolument comme je les aime. Il y a beaucoup d'amis, il y a beaucoup de gens que je ne connais pas. A toujours dit à tout à l'heure, je laisse d'abord Étienne commencer. Tandis qu'il et elle
cherche à décrypter le texte, nous ne cherchons qu'à l'effacer. Ou la parabole de la toupie. 2. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter le texte, nous ne cherchons qu'à l'effacer. Ou la circonvolution de la Terre. 3. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter le texte, nous ne cherchons qu'à l'effacer. Ou l'itinéraire des autres planètes et des autres soleils. 4. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter le texte, nous ne cherchons qu'à l'effacer. Ou le tournoiement du cercle dans l'infini. Hey! Oui! Hey! Oui!
Si l'exquise existence, expédiée dans des bulles, par le verbe superbe qui s'immisce en un X, dans le cri de mon sexe, alanguit mon désir de ta seule peau sur l'herbe, pour prier le visible, peupler nos souvenances. Je dresse un long jour nu en peuplier soupir, sans voiler mon enfance. Mais plus trop souvenu, ma paupière tombe avant de mâchouiller délire distendu à outrance. Veut plus souliers vernis, ni rimel aux tournures. Est-ce trop pied ou trop sage, veut plus plier les chemises. Veut bien être avant l'âge sous paulet de jouvence, épinard sans adage, sans le pot de beurre rance. Plus de loup, pelisse rouge, panier percé ma chance, pour pleurer dans les routes en pléthore de silence spolié au rebouteux, devenue celle qui vient sans pouvoir, avant l'heure, sauf lier connaissance, médire même de ma peur, plongeant à fond marin, je plie l'onde d'odeur, eau de pluie, eau des reins, femme jouissant du cœur, plissant des yeux sereins, souveraine au départ, pour ouvrir les séquences de la plupart des soirs, peuplés de nos avances. Pour courir les étoiles, moi quérir ton errance, toi oublier mon plein passé d'incohérence. Bien avant que plus rien ne s'élance ou commence, t'as rêvé d'être à poil, sans risquer l'indécence. T'as posé ta surface et paresse et sueur. Pour caresser les glaces, maquiller nos erreurs, t'as gueulé ambigu. Pour coiffer l'innocence de beauté qui suit trop dépiter ma parlure. T'aurais dû, mais plutôt, presque t'as pas voulu, t'es pas sûr, mais pourtant t'as troué tout, partout, fout le camp, foule en délire, faut quand même pas l'écho de couplets découpant, des coups durs, des comptes tirs, des coupables, mais putain, t'attends quoi pour le dire? Simplement, pas besoin. T'es pas pris dans la pierre, poliment comme un saint qu'auréole l'exemplaire, pelé jusqu'à l'os, trace défilée de chimères. Pas l'histoire efficace, bouffant le supplément d'âme affable, encore fier, peuplé de résistance. Postillonne à ton poste et posture la présence, époustoufle les ripostes épistémologiques et postule à l'envers, exècre et bave et danse et pisse et berce et jacte, éjecte et pique et colère et diffracte à ma fente héroïque qui piqûre et les nerfs bousculés d'artefacts. Il t'accuse comme une poule coquette quand l'œuf ovale de ta tête en découle. Dure et molle semence, défécation morale, joie de l'incontinence. T'es pas pris dans la tôle d'un logos de souffrance. Tous les jaunes de tes rôles rivalisent de splendeur pour blanchir le hasard au banquet des substances. Tes zinzins de renier tes instincts désinvoltes, tes intuitions couleurs, à douter de l'inné tout autant que l'espoir, peuplé de nos cadences, de nos cadeaux de vie, ayant fui les nuisances de cage mieux qu'un adieu, les caprices de caddie, de corps plus mort qu'anxieux, t'en finirait l'envie. Qu'avons-nous qu'à louper? Qu'a fait de nos carrosses les caveaux bien assez confisqués d'évidence, de joies simples et précoces, peuplées de nos mouvances? Qu'avons-nous à trouver à travers traverser les oublis de ma trame? Une cajolerie de gosse,
une tragédie exsangue, à manier majuscule jusqu'au gentil destin de ta voix qui singule, l'épopée souvenance peuplée de petits riens. Analogue au quidam équivoque à ridule, mort avocat retient les mots souples qui lancent nos atomes au divin d'un pays, pas sujet, pas vertige, pas harangue. Comme un léun souvenir pour croquer l'épiderme, atermoiement l'asphalte sans corset de bitume, et gourmand dans des cadres les toisons de nos serres. Amoureux miracule oraculaire demain, matrice, moi maculée aux molécules qui tanguent. Pas toi, loi, pas fourchée, la cavale ta langue, sans poussière ridicule ni crépuscule ancien. Retroussé à la couche de ces carnets de phrases, abondance, ont tes lèvres d'avaliser ma bouche. De lave à la pulsion, de cyprine à la fièvre, pour s'unir à mon songe articulé d'emphase, à la lie dévoyée d'une voyelle absconse, parodisiaque antienne peuplée de nos sillons, de nos chemins urgents, aux confins de ce piège d'insaisissement d'où méticuleusement je cherche à te laisser. Dans le feu, je t'assiège de tous les sentiments, de toutes les actions, en transfert, en vadrouille, en wifi, en camion, en un temps différé, merveilleusement tendre. Où saurait se produire à défaut ce ravissement trouble et curieux de l'esprit, assoiffé particules apparues il y a si longtemps, que voilà nous, si vifs, encore interrogés sur le sort de la terre, en deçà de nos trouilles, arragés des suivants et des torts, et ces mots licencieux, toi et moi, par-dessus tout vainqueur, haut les mains, hurlement, plus d'ovaires, plus de couilles, plus rien ne grondera que la luminescence tout chargée de soleil, les abonnés absents au péril de nos veilles et nos coïncidences. Ou défricher l'ennui, peupler trop de malchance, ou remplir un seau d'arc au détour d'un Big Bang en espace immensément immense et opaque et profond d'infini. Et nous voilà nouveaux à la dernière ligne, encore un peu intense, encore un peu oracle, à nous deux, amoureux, encore un peu un peuple, encore un peu poème, à louer ce miracle. Un langage de programmation est un langage informatique à base d'algorithmes servant à produire des logiciels. Comme une langue naturelle, il se compose d'un vocabulaire, d'une grammaire et de significations. Ai-je dit qu'il existait des langages de programmation pour commander? Il en existe pour simplement décrire la nature des choses. Ils permettront l'ordonnancement comme le chaos, le passage d'une chose inconnue vers une chose établie que nous prendrions plaisir alors à arranger. Fleurs coupées. De grands ensembles en ce cas à contempler pour en déduire ou présager face à d'autres agents, soi-même ou le temps compris. Bouquets fleuris, leur qualité de choix, leur situation, le verre d'eau. Bouquet fleuri, bouquet défleuri, leur comportement, port de tête. Bouquet fleuri, bouquet défleuri, déboutonné, leur conduite, transport de scène. Avaler,
l'eau des fleurs, les têtes, monstres d'un pétale violet. On parle sans surprise de langage de description, sans environnement ou système préexistant. Ordre, immanent, contenu, le verre d'eau. Stable et inaltérable, la data. Sur la table, de fleurs coupées, fleurs sauvages, si ce n'est le temps. C'est-à-dire de ces événements qu'elles sous-tendent, de ce qu'elles présentent de choix. Sur la table, ce que l'on dépose, le passage d'une chose inconnue vers une chose établie, ce que l'on dépose de ce qu'elle donne, quelque chose de brut à l'état pur, prémisse en offrande. Elle nous raconte, pense-t-on, le cœur des choses, comme elle configure des mondes dans leurs moindres objets, une nature vierge qu'aucun assemblage n'altéra. C'est avant le bouquet, avant même le mot pour le dire, le lien des fleurs coupées. Ils formèrent un bouquet. Ils avaient choisi avec la plus grande attention chacune des essences qui le composaient. Par orgueil ou par nécessité, ils donnèrent un nom à leur composition. L'instant d'après, il fut trop tard. Ils durent assigner d'autres bouquets au champ. Je pourrais écrire un programme. On écrit un programme comme on écrit un poème. Voici ce que je ferais. Il y aurait dans ce système quelque chose qui s'appellerait vent. J'aurais pu tout autant la nommer feuille. Il me faudrait faire des choix. Je pourrais déclarer vent comme un état modifié de l'air, composé, pression, température, masse. Je pourrais aussi dire vent pour un objet non déterminé par l'air. Dans ce monde sans air, l'objet vent finirait par s'y apparenter quand sa vitesse est stable, sauf que personne n'en saurait rien. Et pour son passage, il m'eût fallu celui du temps. Je déterminerai de principales caractéristiques de vent, sans nécessité encore d'attribuer de valeur. L'attribut seul n'est pas épithète. Et voilà vent, au départ donné stable, aussitôt promesse de vent variable. Seulement voilà, pour que cette stabilité soit compromise, il aura fallu d'autres agents. Vent, étranger à soi, avec le vent, la multitude fait un seul souffle, comme un itinéraire pour s'offrir quelque part un espace sur lequel prendre place, ou le temps. Avec le temps, tout ce qu'en disent les fleurs, ramassées là, en rien. Aussi devrais-je dès lors dire de toute chose, à la fois objet, à la fois agent, c'est selon, car toute chose varie suivant l'autre. Or, si le vent est son propre agent, c'est qu'il subit l'action du temps. C'est-à-dire qu'en principe, le temps rend impatient. Je creuserai pour dire cela des vallons et des gorges. Du Rhône, je ferai advenir le Mistral. Jour après jour, j'y engouffrerai ses répliques, avant de faire de même avec les pierres, les courants marins, l'ours du ciel ou les pins du bois. Mais il aura fallu dire vent de n'être pas visible. Or, tous s'y plieront. Sans y penser, j'aurais ainsi inféré que présence et visibilité d'une chose ne sont pas liées. Qu'il peut donc exister des choses que l'on ne voit pas, le vent, comme d'autres agissantes, quoique absentes, le vent. Ainsi, s'il emportait au sol une volée de feuilles mortes, ce ne serait pas son affaire, ce serait l'affaire des feuilles. Chacun s'emparera de cette loi si elle peut servir de nouveau bouquet. Je créerai des objets radicaux, comme le feu. Et pour créer les couronnes, j'écrirai vers, puis j'écrirai tige. L'idée de tressage sera survenue la saison suivante, de la main parcourant la 3e paille. On dit que l'on manipule les données lorsqu'on attend d'elles un résultat.
On termine chaque ligne de commande par un point-virgule. Fini, mais à suivre. Sans cela, elle ne s'exécute pas. Elle est confondue avec ce qui la suit. On parle aussi d'instruction, mais rien ne dit si la ligne apprend d'elle-même. Je ferai de seuls organes génitaux un objet, étamine mâle chargé de pollen que renouvelle le pistil femelle. On le voit ici, féminin et masculin seraient encore confondus. Puis, j'assignerai les fleurs au champ et d'autres adventices, quelques pétales pour ornement des organes génitaux. Et si cela ne suffit pas, au paraître trop immédiat, je donnerai un parfum différent à chacune, pour ne pas perdre de vue que la diversité prend place dans l'unité. Peut-être oublierai-je que le vent un jour a précédé ces objets, mais étonnant qu'il porte les parfums au-delà du prévu. Et bien malgré moi, j'offrais à ce monde que le désir précéda la beauté. On apparaît là. Un parterre de fleurs de pois et de haricots s'étendant jusqu'à l'horizon. On se hisse sous le vent à hauteur des bruits sourds. On a soif. On attend dans toute la mesure le soleil puis la pluie. On oublie la foison des tiges volubiles. On sait ce qu'elles attendaient des obstacles. Chaque contretemps pour s'enrouler dans le sens inverse des aiguilles. On brossera l'horizon. On se secourra comme les autres pour former des vagues jusque-là. On sera peut-être sauvage, on se confondra en prairie, on finira en poème. On sera peut-être cultivé, on se confondra en chant, on finira en slogan. Mais aussi longtemps que le vent soufflera, on se définira dans ce seul mouvement, la vague bruissante d'une terre. On sera ébranlé toutes les fois que le battement d'aile d'un insecte volant. L'un d'eux s'attardera, posera les pattes. On a déjà le grand pétale dressé, la houppe a gagné son toupet violet. On l'a coupé large, une grande voile de pourpre pour les agents ailés, une grande lèvre taillée en une pièce de réclame. On l'a nommé étendard, comme pour les fleurs de fève, la luzerne, toutes les fleurs dites papillons. Puis, on s'est déposé là, à la base de son apparat, voile de beaupré, on s'est déposé. Étamine et pistil, on a le temps du jour. Elles sont 8 au soleil, la jupe ramassée comme des belles de jour. On attend le poids de l'autre, il vient. On entend le poids de l'autre, dans le tourbillon d'air de ses propres ailes, il porte. On se retient encore. Le pas de l'insecte suppose-t-il 3 appuis? Est-ce ici le pas du devenir? On vibre. On se libère à la première pression sur l'étendard. On s'y abritait autant qu'il nous signalait. On devient mobile. On est brossé vers l'insecte alors même qu'il se décharge d'autres pollen. On laisse notre appareil s'agiter aussi longtemps que la longue langue a plongé. De bas en haut, on se secoue, on ignore le vent. On a de la chance. www.b2bees.fr, question-réponse. En moyenne, 700 fleurs sont butinées chaque jour par une abeille. On n'a pas su s'exposer de simplicité. Ce qui s'expose sous le masque s'impose. On explosera à nouveau sous l'abdomen. Ramassez-la, peignes et corbeilles aux pattes des abeilles. Je pourrais continuer d'inventer tout un tas d'objets, en définir leur nature puis leur relation à d'autres, de nature sensible, c'est-à-dire qui, comme la sensitive, replions nos folioles, soit au physique, soit au moral. On dessine un objet à force de donner. Ce que j'appelle un portphone, vous avez
d'improvisation. Et là, j'ai fait exprès pour ici, où la poésie, c'est du souffle. Alors, on s'est fait un petit peu de souffle, avec un petit soufflet. C'est gentil, hein? Ouais. Ah ouais. La liberté! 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 Liberté, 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 oh, liberté, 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 liberté. Liberté, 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 oh, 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 liberté, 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 oh liberté, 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 liberté. Liberté, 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 liberté. Ah, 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 ah. Noir, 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 blanc, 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 noir, blanc, noir, blanc, noir, blanc, noir, blanc, noir, blanc, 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 mensonge, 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 sable, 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 nature, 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 courage, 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 courage.
courage, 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 courage. Amour, amour, elle trouvait bon. Amour, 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 ouais, amour, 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 amour. C'est amour.